Philadelphia. Menye be ame aɖe gaxɔ edzi nam xoxo be fiaƒome kɔkɔeawo. Lɔlɔ̃tɔwo, Yehowa neyra wò eye wòanɔ kple wò le gowo katã me. Ɛ̃, Mawu elɔ̃ mí ŋutɔ ale be gbe sia gbe ko la, eƒona nu na mí eye wòfiana emɔ mí. Kɔsiɖa ɖeka ƒe mɔzɔzɔ enye ya míegazɔ tso nyitsɔ kɔsiɖagbe va yi. Eya ko enye kple wò míedo go le afi ya. Mekɔ nyatakaka kɔ tso mía fofo Stephen Adom Kyedua Mawu ƒe gbe alo The Voice of God ƒe nufiafia me kɔ vɛ nɔ le eʋegbe me. Ke abe ale yi ke míewɔnɛ ɖa enea, egbe ganye kɔsiɖa bubu yi ke wògatɔ te eye wògafia nu. Eya ta eganye nye dɔdeasi be nye hã magatsɔ nyatakaka akɔ aɖo gbɔwòe be ŋua nàte ŋu ase nane gɔme. Yehowa neyra wò eye wòanɔ kple wò. Nenye be nèle gbe dom ɖaa, ɖo ŋku mía fofo Stephen Adom Tseɖuia dzi abe ale yi ke ya hã le ŋku ɖom mía dzi ene. Ke egbe eyi ke wòva, edo kple dzidzɔ gã aɖe eye wòkɔ hadzidzi aɖewo ɖo ɖa mía dzi hafi do gbe ɖa. Ke papa yi dzi eye wòdo gbe na mamawo kple tɔgbuiwo abe ale yi ke wòwɔnɛ ɖa ene. Edo gbe na fiawo, nyɔnu kple ŋutsuwo katã, nenema ke wòdo gbe na asrafomemetsitsiwo katã le xexea me godoo kple Filadelfiatɔwo katã le xexea me katã. Ebe Yehowa neyra mi katã. Ke le esime ke wòwɔ gbedoname ya vɔa, eyi ɖe edzi eye wògada akpe na mía nɔvi yiwo ne le yunivɛsitiwo kple training colleges, nurses training kple tɔtɔwo katã be yida akpe na wo ɖe ale yi ke wodze agbagba eye woxɔ movementa kɔ de eme le woƒe sukukpowo dzi eye yewo ŋutɔ gɔ̃ hã wona ŋkɔ wo ɖokuiwo be Philo Kama yi ke ne fia be Philadelphia movement yi ke ne le sukukpowo dzia, yida akpe na wo. Egblɔ bena nenye be yikpɔ wo nenema la, enana be yiƒe susu eyina ɖe tsã ale yi ke yi hã yinɔ, elabena yixɔ eƒe 20 pɛ le eƒe yi ke me wo hã wole fia, eye yiɖe yi ɖokui ɖa le yi dzilawo ŋu bena yeyi be yi hã yeava di nane na yi ɖokui be agbe me nate ŋu adze edzi na yi. Nene pɛpɛpɛ eya ko wɔm ye hã wole be wodzo le woƒe dzilawo gbɔ eye wova le sukukpowo dzi le du vovovowo me be yewoakɔ aʋli yewoƒe tsɔme ta to nusɔsrɔ̃ me. Ta Yehowa Mawu nenɔ kple wo eye wòayra wo. Ke boŋ yi zã mɔnukpɔkpɔ ya kɔ gblɔ nya ɖi le woƒe agbe me be abe ale yi ke yi hã yi ɖafɔ ya eye wòdze edzi na yia, Mawu ma ke ya wo hã wole xɔxɔm egbe. Eya ta Mawu ma kea awɔe bena Philadelphia Movement yi ke ne le sukukpowo dzi, ame yiwo ne le wo mea, eƒe ʋɛ aɖewo gbɔna, yɔwoe anye ame yi ke woanɔ dziɖuɖu ƒe dɔwɔƒe gãwo, woanɔ dziɖuɖu me yi ke ɖewo gɔ̃ hã woava nye míaƒe mɔmefiawo kple dukplɔlawo kple etɔwo katã. Nenye be yi gblɔea, evana eme. Ta ame sia ame nedo dzesi enyagbe ya kɔ da ɖi be enyagblɔɖi ya eyina Pharaoh camp tɔ ame sia ame sukuvi ɖe sia ɖe yi ke nekɔ eɖokui kɔ de eme ko la eha akpɔ gome le amenuveve kple nyagblɔɖi yi ke yi gblɔ ɖi kɔ da ɖi fia la me. Ebe madzidzi oa, ɖoɖo woayi edzi kple susu bena ame yiwo wòhiã be míakpɔ wo dzi alo asafoa nakpe ɖe wo ŋu be woate ŋu ade suku le ablotsi agava srɔ̃ nuwo agbugbɔ ava, wo hã woakpɔ mɔnukpɔkpɔ ayi. Elabena esia nye nu yi ke Kristo kɔ kɔ vɛ be ame sia ame yi ke nege ɖe agbeʋua me ko la matsrɔ̃ ke boŋ agbe nanɔ esi. Ta nenye be nèle eme ko la, mɔkpɔkpɔ nenɔ asiwò bena nu sia nu adze edzi na yi nyuie. Papa yi ɖe edzi eye wògblɔ bena, ɛɛ, yi de akpe be Mawu ve mía nu bena ege ame yiwo le ege nutowo mea, wo hã wokpɔ woƒe radio yi ke nenye 102.1 FM eyi ke wole second chance alo míaƒe wɔnawo katã sem le edzi. Ta fifi la yi ke mele nu ƒomea, metsɔ gbedonamee kɔ hɛ na mía nɔvi yiwo katã ne le nyatakaka ya sem le 102.1 FM dzi le ege kple yiƒe golɔgoewo katã me. Gbedoname ne yi na mi. Papa bena yele agbagba dzem eye yewole nuwo katã dam ɖe eƒe afɔtoƒe be le madidi me la, Kumasi, Takoradi kple etɔtɔwo hã woƒe radioa anɔ ready alo anɔ klalo be woate ŋu azã. Nenema ke agbagbadzedze gale edzi yim hã bena míaƒe digital televisiona yi hã madidi o la, wòage ɖe eya me be ame yiwo katã ne emɔ ma nu ko woate ŋu ato hafi ate ŋu akpɔ Second Chance TV-a, wo hã woate ŋu akpɔe be woakɔ adzra woƒe luʋɔwo ɖo. Nenema kee ganye be Techiman hã leke wòlea, edze na radio ta yi le agbagba dzem be teƒe ame ene yawoa, radio nate ŋu asu wo si le afi ma kple susu bena nufiafia kple nu sia nu yi ke ne yina dzi le Second Chance TV dzia, wo hã woate ŋu akpɔ gome le wo me. Ta eyi dzi eye wògatsɔ akpe kɔ de ne ame sia ame ɖe esiawo katã ta. Eye wògblɔ bena, Le nyateƒe me, teƒe yiwo yi le radiowo tu ge ɖoa, afi mawo anye teƒe yi ke yeanɔ yiyim kabakaba elabe wonye teƒe yi ke amehawo wosɔ gbɔ le yi ke wohiã na agbe nya la vevie. Ke nenye be míetso le radio ƒe akpa dzia, míege ɖe míaƒe movementa, Philadelphia movementa ƒe akpa dzi. Papa yi ɖe edzi eye wòkɔ ŋgɔdonya aɖe kɔ na mí bena Nenye be míelé ŋku ɖe Kristo subɔsubɔ ŋutia, eya mea ko nu nyui na nu nyui kple nu gbegblẽ ɖe sia ɖe do go kɔ tsoe. Eya wòkɔ Yuda kɔ wɔ kpɔɖeŋu be Yuda menye nubabla xoxoa mee wòdo tso, ke boŋua edo tso nubabla yeyea me. Enye Yesu Kristo ƒe nusrɔ̃lawo dometɔ ɖeka, gake le nuwuwua, eva nɔ agbe gbegblẽ yi ke wòva de Kristo asi. Ta mímegaɖe ŋu ɖi míakpɔe be wobe movement-a me le vivim ko evɔ o, ke boŋua míaƒe ŋku neyi ɖe ame gbegblẽwo hã ŋuti, ke boŋ hã nàkpɔ ɖokuiwò be yemaganye Yudawo ƒe dometɔ ɖeka le asafoa me o. Egblɔ bena, Nenema ke nye Safira kple esrɔ̃ Ananias hã. Ebe ame eveawoa, yewo hã nubabla yeyea me le Kristo subɔsubɔ me ye ko ye hã wodo le. Ta akpɔ be mama eva ma ɖe akpa eve. Nenye be míaƒo nu tso Yuda ŋua, Yuda nye nusrɔ̃lawo dometɔ ɖeka ta etsi tre na ame yiwo katã nenye Kristo ƒe nusrɔ̃lawo abe sɔfowo alo brotherswo ene. Nenema kee ganye Safira kple esrɔ̃ Ananias yewo hã wonye ame yi ko netsi tre ɖi na hamemegãwo alo hamea ene. Eya ta akpawo katã ko la, akpɔ be ame gbegblẽwo alo ku gbegblẽwoa, wonɔna eme godoo. Ta míalé ŋku ɖe wo ŋu nyuie kple susu bena nu yi ke neva Yuda dzi kple Safira kple Ananias dzia, nu ma tohehe ma magava míawo hã mía dzi nenye be míewɔ nɔnɔme ma tɔgbi o. Elabena nu yi ke amegbetɔ ƒã, eyae wòŋena. Ta nenye be nèƒã gbegblẽa, nɔ mɔ kpɔm be yeaŋe gbegblẽ ƒe kutsetse hã. Eyi ɖe edzi eye wògblɔ na mí bena, le esia ta yidi be yeakɔ nu ɖeka ʋa aɖe akɔ aɖo ŋkume na mí. Eyae nye be ame geɖewo woʋu movement le wo ɖokuiwo si le woƒe duwo kple woƒe kɔƒekɔƒewo me taflatse yi ke eh, tanɔƒea menya naneke kɔ tso eŋu o. Ta ewɔe be nudzɔdzɔ yiwo dzɔna le afi ma, akpedavɔsa kple nu sia nu yi ke nevana ɖeke meɖona tanɔƒea o. Ta ame mawo tɔgbia woalé ŋku ɖe wo ɖokuiwo ŋu nyuie kple susu bena Nu yi ke nedzɔ ɖe mía nɔvi Gehazi dzia, ma agadzɔ ɖe wo dometɔ aɖeke dzi o. Ta le susu yawo katã ta, yewo le agbagba dzem bena ame sia ame ƒe nunana yi ke wòna be yeakɔ akpe ɖe asafɔ ŋu be asafɔ nakɔ ayi ɖe ŋgɔgbea, edze be enua nate ŋu ava ɖo be yi hã nate ŋu axɔ eme yayra. Gake yi wònye be Yuda aɖewo xɔna gawo kɔ dena woƒe gakotokuwo me yi ke meɖona tanɔƒea be woatsɔ awɔ dɔ yi ke wòle be woatsɔe wɔ o ta. Susu ma ta yewova nɔ anyi eye yewoɖoe bena nenye be wòle alea, ke ame aɖeke megale yiƒe ga na ge eye woagaɖe gbeƒãe gɔ̃ hã le TV dzi o. Susu yi ta yewowɔe alea nye be nenye be woɖe gbeƒã le TV dzia, adzro ame aɖe eye ame hã nate ŋu akpɔ nu yi ke wɔm Mawu le le dukɔa me. Eya tae gake yewokpɔ be eya gɔ̃ hã kpɔtsɔtsɔ aɖewo va le eŋuti nɔm ta yewoɖɔli emɔ nɛ. Ke nu yi ke neli fifiae nye be nenye be nèbe yeakɔ nane ava kpe ɖe edɔa ŋu alo nèbe yeatso le ɖokuiwò me atsɔ ga aɖe ava naa, nenye be nèkɔ ga kɔ via, kpɔ gbɔ be woxɔ yiƒe ŋkɔ kple yiƒe fon nɔmba alo kaƒomɔ dzesi kple susu bena nenye be ega la va ɖoa, eye yi ŋutɔ yeadze agbagba ana wò message ne nànya bena wò ga eva ɖo ye gbɔ. Ta nenye be nèkɔ nunana aɖe kɔ vɛ vevietɔ wònye ga eye kpɔ mɔ kɔsiɖa ve megbe yi ke mese nya aɖeke o ko la, ke dze be nànyae be nu ka yiƒe ga mekpɔ va ɖo afia o. Ke afi yi ke ga toa, ne nàti yiƒe yome ayi ava di le afi ma. Papa bena nu yawo nye fuɖename ale gbegbe eya ta míakpɔ mía ɖokuiwo dzi nyuie. Eye la eyi ke yi va ɖe yi va bena nu yiwo katã ne dzɔ le Biblia mea, yeaɖe wo katã ɖe go be míanyae be Biblia taflatse agbe le eme. Eye nu sia nu yi ke le emea enye nyateƒe. Ta ame sia ame nekpɔ eɖokui dzi nyuie ale gbegbe. Ta fifia míaƒe nunanawo alo ga gome vevitɔ mi magaɖe gbeƒãe le TV dzi azɔ be asimesi tsɔ ga home ya ale kɔ vɛ tsɔ ga home ya ale kɔ vɛ ya mi maga aɖe gbeƒãe le TV dzi azɔ. Ke boŋ eyi dzi eye wòde se na brɔda kple brɔda brɔda organizers yiwo yi ke ne xɔna gawo kɔ dena wo ɖokui ŋu yi ke womekɔnɛ kɔ vanɛ oa be woakpɔ wo ɖokuiwo dzi nyuie eye woate ɖa le nɔnɔme ya gbɔ xaa kple susu bena tohehe ma ava va wo dzi le ɣe aɖeke ɣi o. Nenema ke wòyi dzi eye wògagblɔ na mí bena. Eh, brɔda ɖe sia ɖe nekpɔ gbɔ be nuto yi ke me yi lea, nenye be woʋu movement-a ƒe dometɔ aɖe alo ʋu movement aɖe le teƒe aɖe ko la, kpɔ gbɔ be yi ƒo ƒu wo katã nu eye yeakɔ woƒe ŋkɔwo kple woƒe nu sia nu yi ke nehiã eye yeakɔ kɔ va headquarters ale be woate ŋu awɔ nu sia nu le ɖoɖo nu nyuie le etsɔ ta. Gake nenye be ɖomahi eo brɔda aɖe mete ŋu wɔ eya o yi ko egaɖuɖu aɖe alo nu manyomanyo aɖe yi dzi le afi ma, nànya be eo brɔda la ewoe yealé aƒo gbi me ɖo ɖe eta nyuie. Ta eya ne yi ne organizers wo kple brothers wo katã, organizers wo kple akametiwo, míkpe ɖe brɔdawo ŋu bena woƒe dɔ na ate ŋu adze edzi nyuie. Nenye be Mawu kpe ɖe ŋuwò hã nèkɔ TV kple kplɔ da ɖe teƒe aɖe eye nèʋu movement amewo le vavam ɖee, kpɔ gbɔ be yeadi brɔda yi ke nete ɖe yi ŋu eye yeakɔ movement akɔ de yiƒe kpɔkplɔ te ale be wòate ŋu ava nɔ mia srãm kpɔ. Eyi ɖe edzi, gbeƒãɖeɖe bubu yi ke wògakɔ da ɖe míaƒe ŋkumee nye be yiƒe prayer material alo gbedoɖanuwo yi ke Mawu kɔkɔ na yea le Mawu ta alo Kristo ta eya wòle yi si ɖo. Eya ta yi medanɛ ɖe edzi le emɔ aɖeke nu o. Leke yi dzranɛ xoxoa, nenema ko wògalee nye ma. Gake ame aɖewo di be yewoato eyi ŋu alo yewoazã ye atsɔ akɔ wɔ nu kae? Akɔ akpɔ gae. Eya ta wokɔ yi kɔ le asi tsamee. Ame aɖewo va ƒlena Yesu modza alo wova ƒlena prayer material eye ava da ga ɖe edzi. Taflatse Yesu modza yi ke 50 cedis ya ko wodzranɛa. Ame aɖewo ƒli eye wole dzram 80 Ghana cedis. Yi ɖe kuku na ame mawo katã be ne wokpã, yi medɔ ame aɖeke be netsa asi na ye o. Nenye be yi ɖo be yi be yeatsa asia, ʋuwo le ye si yeate ŋu afɔ nuwo kɔ de ʋu me be amewo anɔ ga ƒom ɖe eŋu. Ekpɔ wonɔ ɣli dom, edze loo, edze. Yi hã yeate anɔ ɣli domee, Yesu modza o, Yesu modza. Gake gbeɖe, yi mewɔe nenema o, ta wo hã mègawɔe nenema o. Di anukware, to nyateƒe kple susu bena mawudɔlawo ate ŋu asubɔ wò hã. Gake nenye be nèva tsɔ Gehazi ƒe agbenɔnɔa, ale yi ke Gehazi meɖi anukware o, eye ekpo dɔléle dze ekple yiƒe dzidzimeviwo dzi va ɖo egbea, wò hã nànya be ye ŋutɔe le eƒlem na ye ɖokui. Ate ŋu ava wò hã dziwò nenema. Ame aɖewo wɔ yiƒe stikawo, vevietɔ ganye sobolo kple tɔwo ya. Ame aɖewo tsɔ yawo katã kɔ le ega wɔm na wo ɖokui. Yi ɖe kuku na wo be woate ɖe megbe xaa tso agbenɔnɔ ya gbɔ. Ke eyi ke wòkɔ enya ya kɔ toea, egblɔ na mí bena, Nyitsɔ kɔsiɖa va yia, yi fia mi nane yi ke ne le gbɔgblɔm na mi bena, nu yi ke ta wòle be ame naxɔ Kristo ɖo, tanya yi ke yi ɖe nɛ nye ma. Yi na míenya be dɔla la be yi ne fia mi nu ya hafi yeava yi ɖe nufiafia yi ke yi dze egɔme nyitsɔ la dzi. Ta eyi ele vevie be amegbetɔ nanya nu yi ke ta wòle be wòawɔ nane ɖo. Nenye be nèbe yeade sukua, nu yi ta wòle be nàde sukua, edze be nànya. Ne èbe yeasrɔ̃ dɔ, nu yi ke ta wòle be nàsrɔ̃ dɔa, edze be nànyae. Ta eyi ke míenya nu mawo katã vɔ fifia ta, ehiã na mí azɔ be míanya mɔ yi ke nu àte ŋu ato azɔ hafi ate ŋu azu Kristotɔ lae. Elabe yi kpɔe do dzesi bena eh, Ghanatɔwo katã yi menya mɔ ka nue míeto gɔ̃ hã hafi be mí be míexɔ Kristo. Le esime ke mí menya mɔ hafi be míexɔe o ta, míaƒe nu eya ko míekɔ xɔe. Gake míaƒe agbenɔnɔ kple míaƒe gbɔgbɔ ya ete ɖe megbe xaa tso egbɔ. Le susu sia ta, ele na mí be míage ɖe enya la me egbe be míakpɔ susu yi ke ta alo mɔ yi ke nu nàto hafi axɔ Kristo. Papa bena Kristo subɔsubɔa enye nu yeye aɖe yi ke neva le ɣemaɣi me. Etsã la, nu yi ke nedzɔ nye be abe ale yi ke yi fia mi va yi nyitsɔ ene eye gafia le afi ɖe gbe le egea. Eyi ke amegbetɔ va ge ɖe nɔnɔme ma me ta, eva hiã be kpɔtɔtɔ va gba le amegbetɔ ŋu. Ta ehiã be ye ŋutɔ wòate ŋu adi kpɔtɔtɔ na eɖokui. Ta le nubabla xoxoa me, amegbetɔ ƒe agbenɔnɔ katã ko la, eya nye be yeadi kpɔtɔtɔ aɖe akɔ ana yi ɖokui. Eya ta míekpɔna sebewo le ali dzi, eya tae míekpɔna abɔkpowo le abɔ, eya tae míekpɔna enu vovovovovowo, voduwo kple tɔtɔwo, eya tae wovana ɖo, elabena amegbetɔ di be yeawɔ nu ka? Yeatɔ kpɔ ɖe yi ɖokui ŋu eye yeaʋli yiƒe agbe ta. Ta amegbetɔ le agbexɔxɔ dim gake menya afi kae wòakpɔe le o. Gake to Kristo subɔsubɔ mea, eya ko ame nate ŋu akpɔ agbexɔxɔ le. Evɔ nenye be wòle nenema, ke dze be Kristo nate ŋu ana mi ŋgɔdonya, ana mi kpɔkplɔ yi ɖe eme, akɔ akplɔ mi, akɔ age ɖe subɔsubɔ yeye la me hafi ko nàte ŋu ase nane gɔme. Le susu ma ta eye wòdze nufiafia gɔme kple mawunya tanya ya tso Mateo eta atɔ̃ kpukpui gbãtɔ kɔ yie. Exlẽ le ebe. Ke esi wòkpɔ ameha geɖewo la, elia to la, eye esi wòbɔbɔ nɔ anyi la, eƒe nusrɔ̃lawo te va egbɔ, eye wòke nu fia nu wo gblɔ bena, Woayra ame siwo da ahe le gbɔgbɔ me la, elabena woawo tɔe nye dziƒo fiaɖuƒe la. Míatsɔ ema gbã kpukpui etɔ̃lia nye ma. Ebe Woayra ame siwo neda he le gbɔgbɔ me la, elabena yewoawoe tɔe nye dziƒo fiaɖuƒe la. Papa bena hafi nàte ŋu age ɖe Kristo subɔsubɔ mea, ehiã be woakplɔ wò akɔ age ɖe eme to nufiafia me eye nàte ŋu anya, elabe nu yeye wònye nègbɔna xɔxɔ ge, mènya aleke wòle o. Eya ta Kristo dze nufiafiawo gɔmewo le eto dzi. Ame yiwo neɖe asi le wo ɖokui ŋu vaa, enɔ enu fiamewo eye wògblɔ na wo bena woayra ame siwo neda ahe le gbɔgbɔ me. Papa be ahedada le gbɔgbɔ mea, ele fiafiam bena eyi wònye be etsã nu yi ke míenya ko nye be nane le li yi ke nete ŋu xɔna ame ƒe agbe le esi, nane li yi ke nete ŋu wuna ame, nane li yi ke nete ŋu gblẽna srɔ̃ɖeƒe na ame, nane li yi ke negblẽna vidzidzi na ame, nane yi ke nete ŋu xɔna ame ƒe kesinɔnu le esi be nu medzena edzi na amewo ta. Eya ta mínɔ ʋiʋlim be míadi kpɔtɔtɔ na mía ɖokui ɖo. Gake nenye be nèva be yeaxɔ Kristo kɔ de eme hafi nàte ŋu akpɔ gome le dziƒofiaɖuƒe yi ke mía tɔgbui Adam bu va yi la domea, ke fia be edze be wò susua nàgbugbɔe agawɔe yeye. Edze be nàtutu nuwo katã le susua me, elabe nu yi ke amegbetɔ kɔ de eƒe susu mea, nu ma kee gadona go tona eƒe nu me kple eƒe dɔwɔnawo me. Eya ta le kɔmpiuta subɔsubɔ mea, wobe garbage in, garbage out. Nu yi ke nèkɔ de kɔmpiuta mea, eya ke ko gaɖena ɖe go na wò. Ta wò susu kple wò gbɔgbɔ me, nu sia nu yi ke nèkɔ de emea, eya kee wòaɖe ɖe go na wò. Ta eyi ke wònye be míekɔ trɔ̃subɔsubɔwo, míekɔ busunyagbɔgblɔwo, míekɔ nu madzɔmadzɔwo, míekɔ nu manyomanyowo kɔ de míaƒe agbe me be eyae míedi be míakɔ xɔ mía ɖokuiwo ɖe agbe ta. Ewɔe be míaƒe gbɔgbɔ katã eƒo ɖi. Ta Kristo bena hafi ko nàte ŋu akpɔ gome le Fiaɖuƒe la mea, efia be ele na wò bena na aklɔ wò gbɔgbɔ me nu yiwo katã nènya, nàtutu wo katã akɔ ƒu gbe abe ale yi ke eye yi wɔe ene. Ta eya fia bena Hafi nàte ŋu akpɔ gome le Kristo kple eƒe ŋusẽ dome ko la, edze be nàwɔ nu ka? Nàwɔ wò gbɔgbɔme yeye, elabena gbɔgbɔ la eyae nèkɔ xɔ dzi se bena nane li. Ta gbɔgbɔ ma ke hã eya wòdze be nàɖe asi le eŋu, elabena ame aɖeke mate ŋu asubɔ aƒetɔ eve o. Ele be wòagbe nu le ɖeka gbɔ eye wòalɔ̃ ɖeka. Le susu ma ta, edze be nàkpɔ egbɔ be xoxotɔ yi ke yi nya wòle dzime na yi, yi ke mehe nu nyui aɖeke kɔ vɛ na wò kpɔ oa, nàɖe asi le eŋu kɔ da ɖi eye nàkɔ yeyetɔ yi ke nenye Yesu Kristo kple eƒe fiaɖuƒe kple eƒe ŋusẽ la akɔ ade eme. Nenye be xoxotɔ le eme la, màte ŋu akɔ yeyetɔ hã akɔ akpe ɖe eŋu o, elabena wometsina avɔ xoxo ɖe avɔ yeye nu o. Nenemae wòle nye ma. Ta edze be nàɖe asi le xoxowo katã ŋuti eye wò gbɔgbɔ me nakɔ, natrɔ awɔ yeye abe ɖevi yi ke wodzi fifia yi ke menya naneke le yiƒe susu me kura o. Enu ya wogblɔna be amea nye ame yi ke neda he le gbɔgbɔ me. Eya ta nenema wòle nye ma. Ta dzagba be yi kɔ yiƒe gbɔgbɔ me, ɖe asi le nuwo katã ŋuti. Edze be nàgbe nu le ɖokuiwo gbɔ. Minɔ ha ɖe dzi be I surrender all. Me, be, megbe nuwo katã, meɖe asi le nuwo katã ŋuti kɔ na Yesu. Nenye be nebe yi ɖe asi le nuwo katã ŋuti kɔ na Yesua, ke leke wɔ hafi nègasusu be yiƒe fetu eya dzi ko yeate ŋu ato hafi ate ŋu atu xɔ, hafi ate ŋu aƒle ʋu, hafi ate ŋu awɔ nu wòanyo? Nenye be nebe yi ɖe nu le, yi ɖe asi le nuwo katã ŋuti kɔ na Yesu Kristo vɔa, ke leke wɔ hafi wò ya nègasusu bena Eye ya la, nenye be yi mewɔ amagbe aɖe nu o la, yi mate ŋu adzi vi o. Nenye be nèbe yi ɖe asi le nuwo katã ŋuti kɔ na Yesu Kristoa, ke leke wòa nèwɔ hafi gasusu bena ame aɖee le yi wɔm, ame aɖee na be nu mele edzi dzem na yewo mahã? Nenye be nèbe yi ɖe asi le nuwo katã ŋuti kɔ na Yesu Kristoa, ke leke wɔ hafi nègasusu be ɖeko yeate ŋu agaba ame aɖe, agafia ame aɖe hafi ate ŋu akpɔ nane aɖu? Efia be meɖe asi le nuwo katã ŋu o. Gake ame yi ke neda he le gbɔgbɔ mea, edze be wòaɖe asi le nu yawo katã ŋuti ale be nu yi ke nele dziƒo fiaɖuƒe la mea, wòate ŋu aka asiwò. Papa be ewɔna nuku na yi nenye be míebe míenye Kristotɔ, vevitɔ sɔfo be yi nye Kristotɔ. Gake nu yi ke adzetɔ te ŋu wɔna, eya ko wòte ŋu gblɔna. Ewɔna nuku na yi ŋutɔ elabe yi menya afi kae míeto hafi va ge ɖe agbo la me o. Ame yi ke meto agbo la nu o ɖe, ke ame ka tɔgbi wònye? Leke wòwɔ hafi xɔ ŋkɔ be yi hã yenye agboa me nɔla mahã? Ta edze be mí katã míayi megbe míava to agbo la nu. Agbo lae nye ahedada le gbɔgbɔ me. Ebe Mawu yi ke neyɔ wò eye wògblɔ na wò be nàda ahe le gbɔgbɔ mea, leke Mawu ma ke nagava ʋu wò ŋku be adzetɔwo ko nànɔ kpɔkpɔm? Mawu ma ke nagava ʋu ŋku na wò bena mamiwɔtɔwo ƒe dɔwɔna ko nàkpɔ le tɔ gɔme. Mawu ma ke nate ŋu agaʋu ŋku na wò be nàgakpɔe bena woɖɔ kaka motovi na ame aɖe eye wokɔ taflatse zã kple kɔ bu ta ne ame aɖe. Wò ŋutɔ nàkpɔe ɖa be ɖe Mawu ate ŋu awɔ eya. Ta ebe nu ya va wɔe be ame aɖewo buna gɔ̃ hã be Kristoa taflatse susu mele esi o, eƒe susu mele agbe o, enu tra mɔ o, enu numuame aɖewo yi ke mele nenema o. Lɔlɔ̃tɔwo, Nenye be me, meda he le gbɔgbɔ me o la, mate ŋu akpɔ gome le dziƒo fiaɖuƒea kple Kristo kple eƒe ŋusẽ aɖeke me o. Ta sɔfowoe. Dze agbagba be yi va yi gbogbo va megbe yeava to agbo la nu hafi ko yeawɔ nu yi ke nedze. Papa bia biabia geɖewo ebe leke nèwɔ hafi nya bena to yi ƒe asitsatsa me yeako nu na wò adze dzi na yi le le yi ke wò ŋutɔ nèbe yi be yi dahe le gbɔgbɔ me. Gake wò susu gagblɔ nɛ be yiƒe asitsatsa me ye ko yeate ŋu ato hafi nu nadze dzi na yi. Ema fia be mèdahe aɖeke le teƒe aɖeke o elabe mɔnu bubu aɖe gale asiwò be eyae ko màte ŋu ato. Nenye be ènya be asitsatsa me koe àto hafi nu nadze edzi na yea, ke edze be nàba ame aɖe hafi ko wò asitsatsa ma nate ŋu ade blibo na wò be nàte ŋu awɔ nane le eme. Leke nèwɔ hafi nya bena nenye be yi mele vi dzim o, negbe ɖeko yeava wɔ gbe aɖe, negbe ɖeko yeava sa vɔ aɖe, ɖeko yeava le tsi aɖe hafi ko yeate ŋu akpɔ via dzi. Leke nèwɔ hafi nya? Efia be wò gbɔgbɔ mea medahe o. Enya mɔnu bubu aɖewo yi ke nàte ŋu ato be yeakɔ atrɔ asi le yi ɖokui ŋue. Nu yawo katã wonye mɔnu aɖe yi ke taflatse nenye be nèle eme ko afia be mèdahe le gbɔgbɔ me o. Nenye be ebe nu ya ɖena fu na yiƒe susu ale gbegbe ta eyi la yi mewɔ ɖeka kple alo yi meda asi ɖe nyagbɔgblɔ aɖewo dzi o. Eɖe nye be wobe ɖewo ƒlee na wò. Taflatse yoo, nenye be ɖewo be woƒlee na wò, nu kae li woƒlena yi ke womenana ɖaseɖigbalẽ le eŋuti be eya woƒlee o alo woana wò receipt ɖe eŋu o. Wò ŋutɔ kpɔe ɖa. Nenye be woƒle nane hã ɖe, meɖewo le kɔ ge ne wò ŋutɔ nàdo asi ɖa xɔa ɖe, ɖe ne do asi ɖa xɔ dɔléle le ame aɖe sia? Ɖe ne do asi ɖa xɔ hiãkame le ame aɖe sia? Ɖe ne do asi ɖa xɔ nane nu manyomanyo aɖe le ame aɖe sia? Gake sɔfo aɖe dze agba tsitre eye wògblɔ nɛ be ɖewo ƒlee no eye ko hã nèxɔe de eme. Ebe nyagbe ma ya yi tsitre ɖe eŋu. Eɖewo nye be wobe ɖewo ƒo fi dee, eɖewo nye be wobe ɖewo dee trɔ me, eɖewo nye be ɖewo yɔ nu kɔ ɖe edzi. Nenye be woyɔ nu kɔ ɖe dziwò ɖe nèle afi ma nèkpɔ be nane va kɔ ɖe ye dzia? Ao! Tafia ame aɖeke meyɔ naneke kɔ ɖe dziwò o. Taflatse wobe koklozie wògba eye wòkɔ sinapu ɖe anyigba. Dziwòe wògba koklozia ɖoa? Ŋuwòe wòkɔ sinapua ɖe? Ao, anyigba wòwɔe le. Ta anyigba ŋu wòwɔ nua ɖo, menye ŋutiwòe wòwɔe ɖo. Ta nyagbe yiwo katã, edze be nànya ame aɖe yi ke aɖe nu yawo katã ɖe le wò susu me be nane li alea yi ke te ŋu gblẽna nu le ame ŋuti hafi ko wò nu nate ŋu anyo. Yesu Kristo ŋu. Ta nenye be wobe poor in spirit alo ahedada le gbɔgbɔ mea, egɔmee nye ya be nàte ŋu ato nu yawo me hafi ko woate ŋu agblɔ be ewo la eda he le gbɔgbɔ me. Eye nenye be nèda he le gbɔgbɔ me ko la, ame aɖeke mate ŋu agagblɔ na wò be woɖe wò vidzidɔ kɔ va da ɖe atsiaƒu aɖe me. Taflatse nyɔnu, wobe woɖe wò vidzidɔ ke ge ɖe tsileƒe eye nàva de asi ɖokuiwò ŋu nàkpɔ ɖa be ɖe wò amenɔa mele afi ma o, wò vidzidɔa mele afi ma o. Nenye be wòli gake nànya be nya yi ke sɔfo gblɔ na yea, mele eme o, womeɖi o. Wometsɔna ŋutilãmenu kɔ ɖona gbɔgbɔmenu ŋu o, nenema ke wometsɔna gbɔgbɔmenu kɔ ɖona ŋutilãmenu o. Wò vidzidɔa, wò ŋutilãe. Ta nenye be wòle afi ma kɔ, nànya be mɔnukpɔkpɔ le asiwò be nàte ŋu adzi vi godo. Mègana ame aɖeke naxɔ wò fiakuku la le asiwò o. Eyi dzi eye wògblɔ na mí bena wobe dawo adzetɔe. Nenye be dawo nye adzetɔ ɖe, ke wò hã ɖe ame kae nènye? Ne adzetɔ dzi via, nu kae wòdzi? Nyagbɔgblɔ aɖe be ekpɔ medzia vi wòɖina gbɔli o. Ta nenye be kpɔ dzi vi meɖia gbɔli o ko nanye be wò hã nenye be dawo nye adzetɔ, ke wò hã wò ŋutɔ adzetɔe nènye. Ta mègaxɔ nya ma de eme o. Ƒo nya ma kɔ ƒu gbe eye nàɖe asi le eŋu kaba. Esia nye ahedada le gbɔgbɔme ƒe nya. Eye wògblɔ na mí bena edze be nànyae be nenye be Dziƒofiaɖuƒea va su yi si. Vɔa ke nànya be fia be Mawu Fofo hã eva le asiwò eye Kristo ele asiwò. Mawudɔlawo katã wole asiwò. Ame tsitsi yiwo katã ne ƒo xlã fiazikpuia kple nu gbagbe yiwo katã ne ƒo xlã fiazikpuia, dziƒowo katãe mava nɔ anyi ɖe eme o. Ta ewo la, enye ŋusẽtɔ. Ta nu sia nu yi ke nègblɔa, edze be wòava eme abe ale yi ke Mawu le eye wòwɔ wò ɖe yiƒe nɔnɔme nu ene. Eya ta aʋa aɖeke meli wòle be míagawɔ o. Gake yi wònye be mímeda he le gbɔgbɔ me o ta, eya ta míeyina war night o, míeyina ɖe zãmetoƒe be eya aʋae. Sɔfowo do sodzawuwo kple atuwo ɖe eŋu be egbe ya nane koe adzɔ. Naneke meli adzɔ lɔlɔ̃tɔwo. Nu mawo katã, eyi nèwɔe va yi aɖo de dziwòa, meɖe vi na wò ta. Ɖe asi le eŋu, kɔe kɔ ƒu gbe kura, eye nàtsɔ Yesu Kristo kple eƒe Fiaɖuƒe la. Ekema nunyoname yiwo katã nèle Fiaɖuƒea mea awɔ nu ka? Adze edzi na wò. Ta kpɔ gbɔ bena yi ɖasi le yi ɖokui ŋuti, megaƒo nu abe Ghanatɔ ene o, elabe eyi hã Ghanatɔ yi nye hafi va xɔ Yesu Kristo. Gake yi ke yi xɔ Kristo ko la, yi ɖasi le Ghanatɔ ƒe agbenɔnɔ ŋu, elabe Ghana ƒe agbenɔnɔa taflatse medena ame dzi koŋ o. Taflatse, medena ame dzi koŋ o. Ghana ƒe agbenɔnɔ, elabena Ghanatɔ nu sia nu yi ke nadzɔ la, akpɔ nane akɔe ade ŋu. Nu sia nu yi ke nadzɔa, akpɔ nane agblɔ be afi yae wòtso godogodo la. Ta nenye be nènye Kristotɔa, nèva xɔ Kristo kɔ de eme wònye tɔwò vɔ la, ewò la, naneke meli yi ke adzɔ yi ke wòtso ame aɖe gbɔ, ke boŋ Yesu Kristo gbɔ eyae wòtso kɔ vɛ na wò. Eƒe lɔlɔ̃nu eyae nye ma. Ta kpɔ gbɔ bena. Yi dahe le gbɔgbɔ me, yi ɖe susu yawo katã ɖe le yiƒe tame kple susu be nu nate ŋu awɔ nu ka adze edzi na wò. Eye wòwɔ kpɔɖeŋu aɖe tso ŋutsu aɖe yi ke neva Yesu gbɔ. Egblɔ nɛ be, Kpɔ ɖa, vinye le dɔ lém, enɔ anyi dzem. Nenye be nua va nɛ la, ete ŋu dzena dzi ɖe edzo me alo dzena anyi ɖe tɔ me. Ekpɔ aleke wòkɔ ɖe emea? Papa be nenye be Ghanatɔ wònyea, atsɔ ŋkɔ nɛ ebe xevi tsɔe. Xevi tsɔ na vinye. Adzetɔwo ko wonɔ vinye tsɔm, ko wonɔ xlãm ɖe dzo me. Ekpɔea, Ghanatɔ ƒe nya nye ma. Ta nenye be nenye Ghanatɔa, wò nuƒoƒo to vovo. Gake nenye be nenye xɔsetɔ Yesu Kristo tɔa, ah, lɔlɔtɔ, wò nuƒoƒo ato vovo. Le Believers Worship Center alo Philadelphia Movement-a, míawoe nye ame yi ke míaƒe gbɔgbɔ me kɔ, elabe mímexɔ nu bubu aɖeke dzi se o. Eya ta dziƒofiaɖuƒe va nɔ anyi ɖe mía me. Ta nu yi ke míegblɔ kple nua, eya wòdona ŋutilã ɖo. Nyɔnu, ewoa, nu ka tae nèsusu be negbe ɖeko yeawɔ makeup ya ɖe ŋkume, ɖeko yeado awu ya ale, ɖeko yeado afɔkpa kɔkɔ ya ale hafi yeƒe nu nadze ŋutsu ma ŋu ale be yi yeate ŋu axɔ ŋutsua le ame kpɔtɔeawo si? Wò ŋutɔe kɔ wò susu kɔ le wɔmee, ewòe kɔ wò dzidzi kɔ, wò dzi kɔ le wɔmee. Menye Kristo ta eya ta nèle emawo katã wɔm ɖo. Ta fia be dziƒofiaɖuƒea mele asiwò ta woa, mèdahe le gbɔgbɔ me o. Esia kple bubu geɖe. Eyawoe nye nufiafia yi ke mía Fofo fia mí le afi ma. Eye wòtsɔ mí kɔ yi ɖe akpa evevelia dzi. Akpa evevelia gblɔ na mí tso kpukpui enelia ebena verse 4. Woayra ame si le konyi fam la, elabena woawoe woafa akɔ na. Woayra ame siwo le konyi fam la, elabena yewoe woafa akɔ na. Papa be nenye be wogblɔ be woayra ame siwo ne le konyi fam la, elabena yewoe woafa akɔ na. Nu kae tsɔ wò konyifafa la kɔ vɛ? Le eyi me ke nèda he le gbɔgbɔ me. Nenye be mele vi dzim o, taflatse mele vi dzim o, eye wogblɔ na wò be va míyi ɖe teƒe aɖe, medze si ame aɖe eye makplɔ yi ɖe gbɔ woawɔ atike na wò. Ne be yemele yiyim o, yi ɖo ŋu ɖe Mawu ŋu be yiƒe Mawu mefluna ame o, eye nèlia, akpe be woanɔ nu me ɖem le ŋuwò, woanɔ alɔme ɖem le ŋuwò, woanɔ nyawo gblɔm le ŋuwò le wò Kristo xɔxɔ yi ke nèda he le gbɔgbɔ me ta. Nu yi ke amewo katã, ame sia ame wɔna, woa mewɔnɛ o. Efi yi ke amewo fina, aleke amewo bana ame hafi akpɔ nu aɖu, agbe gbegblẽ yi ke wonɔna, taflatse nyɔnuwo woayi ɖe ŋutsu gbɔ hafi akpɔ ga aɖu, adzra wo ɖokuiwo kple tɔtɔ ma. Eyi ke wònye be wò mewɔna mawo katã ta, ame sia ame agbe nu le gbɔwò eye woatsɔ ŋkɔ geɖewo na ta azu konyifafa ava nɔ wò dzi dzi. Le konyifafa ya, eya gblɔm Biblia le na wò bena, nenye be le Kristo ta, dziƒofiaɖuƒea ta, eye wofana, woɖena alɔme le ŋuwò eye ame sia ame gbe wò la, ekema ke nàkpɔe bena yiƒe akɔfafa, yiƒe yayra a atso Kristo gbɔ ava, elabe Kristo ta eya wole fewu ɖum le ŋuwò ɖo, eya ta Kristotɔ eyae afa akɔ na wò. Gake nenye be ɖomahi woawo ŋutɔ asi yi ke nèva tsa eye nènyi fe enu medze edzi na o eye nèva nɔ anyi kɔ asi kɔ ɖo glã le konyi fam alea tɔ nye ya le mía tɔwo ɖe srɔ̃ wòdze edzi na wo enya tɔ nye ya trɔ zu ƒoƒo alea tɔ nye ya le meɖo gamɔ ɖe dzogbe eye meɖe adewu eye wò ŋutɔe va ɖo wò gamɔ ɖe dzogbe eye nèɖe adewu ta ɖe asi le ŋu kɔ da ɖe teƒe aɖe atsi dziwò màte ŋu ado ɖa le eme o elabe wò ŋutɔ eyae le wò konyi fam le nu yi ke dim nèle ŋuti gake nenye be le Kristo ta Eyae nèwɔ nua hafi medze edzi o. Ekema ke kpɔ mɔ nɛ bena etsɔa Kristo ayrae ɖe eta. Wò konyifafa matsi dziwò. Eye wònye be mía ŋutɔ míetsona le mía ɖokuiwo me eye míedina nuwo be míakpɔ le mía ɖokuiwo me hafi medzena dzi o ta ekɔna tamebubu manyata ɖewo kɔ vɛ nɛ eye míedina kpekpeɖeŋu kɔ tso na ame bubu aɖe gbɔ be wòafa akɔ na mí. Eya ta mítsɔ sɔfowo kɔ da ɖe ŋgɔgbe be yewo dzi míato hafi akpɔ akɔfafa. Le susu ma ta, ye hã yi ke wònye be akɔfafa mele eƒe asi me wòatsɔ ana wo ta, akplɔ wo akpe ato mɔnu bubu aɖe yi ke agagblẽ wò nya ɖe edzi kura yi ke taflatse. Nenye be afɔkpa ɖeka gɔ̃ hãe le asiwòa, azɔ afɔkpawo zɔ la fifia. Eyae wɔe be ame geɖewo wova di be akpetetsi nefa akɔ na yewo ta. Fifia wodze egɔme tso kɔtapi sia kɔ. Fifia atukpa ɖeka kura megadedem na wo gɔ̃ hã o. Fifia wogblẽ wozu ahanumunɔtɔwo eye wowɔ pɔtsɔpɔtsɔ le ablɔdzi elabena wodina be akpetetsi nefa akɔ na yewo yi ke mate ŋu afa akɔ na o. Ame aɖeke meli ate ŋu afa akɔ na o. Ewɔ kpɔɖeŋu be le Ghana nenye be nèdi ame aɖe be nefa akɔ na yea, màkpɔe akpɔ o. Elabena Kristo eya me ko akɔfala le. Ebe kpɔ ɖa meyina, eye nyemagblẽ mi ɖi abe tsyɔ̃eviwo ene o, ke boŋ maɖo akɔfala bubu ɖa mi, akɔfala bubu ɖa yi ke wòaɖo ɖa, eyae nye Gbɔgbɔ Kɔkɔe. Ta hafi Gbɔgbɔ Kɔkɔea nasu asiwò la, efia be ele na wò be nàte ŋu ada ʋe le gbɔgbɔ me. Ta nenye be wò mèda ʋe le gbɔgbɔ me oa, ke konyifafa yi ke fam nèlea atsi dziwò azu akpetetsinu la, atsi dziwò azu hasitɔ, atsi dziwò azu kotɔ, atsi dziwò azu hiãtɔ, atsi dziwò azu ame yi ke taflatse wɔna. aɖeke maganɔ ŋu eye nenye be nekua, wò luʋɔ gɔ̃ hã magakpɔ eta nɛ o. Ebe nu yi ta wòle be mele be nàkɔ ɖokuiwò ayi ɖe Ghanatɔ aɖeke gbɔ be nekpe ɖe yi ŋu o, eyae nye yi bena nenye be nèbe va fa konyi ne Ghanatɔa, aleke egblẽ nya le ɖokuiwò dzi. Vevitɔ ɖomahi ame aɖe ku no eye wòva gbɔwò abe ɖe wòfa avi kpe wò zi eve zi etɔ̃ kɔ ele aha aɖe dim tso gbɔwò. Ne eyi ke le asiwò ne ekɔ nɛ gɔ̃ hã ma mesɔ gbɔ nɛ o. Ekpɔe eva kplɔ viawo katã woava tsi ekuƒea me va se ɖe esime ɖeko wowɔ kua vɔ hafi woaɖu nu na wo nyuie wòavɔ. Ekpɔe kpekpeɖeŋu ka wòate ŋu ana wò? Mate ŋu ana wò akɔfafa o elabena ne miwɔ kua vɔ gɔ̃ hã efe atsi dziwò. Ebe o leke mekpɔ ele fu kpe nanewo le asinye va makɔe nɔ ɖe nayi nava dzra ne nakɔ viɖe akɔ vɛ nam. Eye wòbe yeakɔe nɔ eda ga ɖe edzi bum hafi kɔe nɔ. Ta nenye be nèdzrae makpɔ viɖe aɖeke le dzi o. Afɔ ƒuƒlu koe nàzɔ eya le eƒe gati xɔ ge le asiwò. Kpekpeɖeŋu kae wòate ŋu ana wò? Akɔfafa ka wòate ŋu ana wò? Mate ŋu ana wò akɔfafa aɖeke o. Gake nenye be nèxɔ Yesu Kristo kɔ de eme eye ne nègbe nu le ɖokuiwò gbɔ eye nèda he le gbɔgbɔ me, nèɖe susu gbogbowo katã le wò tame ɖi. Lɔlɔ̃tɔwo, Yesu Kristo ta eya nèle konyi fam ta eyae ava fa akɔ na wò. Yehowa neyra wò eye wòanɔ kple wò le egbe ƒe nusɔsrɔ̃ yi ke míesrɔ̃ hã ta. Ta biabia nye be, Nu ka ta nèle konyi fam ɖo? Ame ka ta nèle konyia fam ɖo? Kristo tae nèle konyi fam ɖo loo alo wò ŋutɔ wò nudidi yi ke nèdi mekpe o eya tae nèle konyi fam? Nenye be nèle konyi fam le wò nudidi yi ke mekpɔ o, wò ŋutɔ wò ɖoɖo yi ke medze edzi na o, wò ŋutɔ wò nu yiwo nèdi be yeakpɔ le agbe me mète ŋu kpɔe o, eya tae nèle konyi fam la, ke nànyae be wò konyifafa atsi dziwò. Taflatse, nenye be nèsusu be suku ko yeate ŋu ade hafi nu nadze edzi na ye, eye nèyi va de sukua vɔ ko nèva tsi aƒe me, mèle dɔ kpɔm oa, wò konyifafa atsi ɖe edzi ale gbegbe bena àtrɔ azu yakame gɔ̃ hã le kpɔdomea. Nenye be nèsusu bena asi ko mate ŋu atsa ne meyi mɔ dzi ava godo nane adze edzi nam, yi ko nèyi va nuwo medze edzi na wò o, eye nèle konyi fama, atsi dziwò. Gake nenye be Kristo ta eye mexɔ nu bubu aɖeke dzi se o. Nèɖe nuwo katã ɖa le wò gbɔgbɔ me. Yesu dzi ko kpɔm nèlea, ekema ke wò konyifafa aɖe vi na wò. Eya ta mina be míadi Yesu Kristo akuakua ne míaxɔ, ne míato agboa nu yi ke nenye ahedada le gbɔgbɔ me, bena míaƒe konyifafa magatsi mía dzi azɔ o. Ena mínya be kɔsiɖa yi ke negbɔna hã, yeaga ayi ɖe enya ya dzi na mí va se ɖe esime be yeawu mawunya kpukpuiawo katã nu. Lɔlɔ̃tɔwo, ŋkɔnye nye Raymond Akaho, enye kɔ nyatakaka ya kɔ vɛ na wò. Medo gbe na eo be nèdze agba nɔ anyi eye nèɖo to se nyatakaka ya. Yehowa neyra wò eye wòanɔ kple wò va se ɖe esime míagado go le kɔsiɖa yi ke negbɔna. Meklã o.